Ben bunu tutup böyle yapıyorum. Bir taşı alacak su toplar. Acık bir tutuyorlar. Beş tutuyorlar. Evet. Selamünaleyküm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين إن تبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأنتهذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا يوقظون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم حامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهضرون وآية لهم الأرض ميتة أحييناها وخرجنا منها حبا فمنه يأكلون
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريع لهم ولا هم يوقظون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما يظنون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسمون فلا يستطيعون توسعة ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يصلون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين سبحان ربي الوهاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله صلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا والفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم بسبب قراءة من القرآن العظيم واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا رحيم بفضلك وبعثنا اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم واكرم نزولهم ونكلهم من الحطايا كما ينكل الثوب الأبيض من الدنس وابدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وعزتهم من العذاب القبر وأدخلهم جنة الفردوس يا رب العالمين اللهم بلغ وصل ثواب
Informacija što prala kola so doniringe džamijake, bižene po 6 dinarja, je trim prala po 5 dinarja, je pral dušel. Dobro. Ova tvoja voda? Na koje? Moment, Europanes? Ti čaj istazi? Aç. Ake kare.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد آمين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له أرسله الله بدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا عباد الله Kera hamdi ku Allahi Azza wa Jal ku ajta Allah aracia sale mengoro. Kera hamdi ku Allahi Azza wa Jal ku asu putingame ku akva voz vishi modinja čal voz vishi me celja e idealija. Ku akva mubarek divena salavatijem selamija uçalamaro primeri, učitelji, pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, upraleskeri familju, upralo ashabja, e mu pralsao kola so gjivdingja ka le vozë vishi me porukencar, e ma kea dunja e na mu kre nisar aver osfensar muslimanja. Zagili me prallalen e mpenjalen, i tema e desutne hudbakeri, tali naslovin misar, of naktari e shukari baskor. Akva italo prallalen i adresa e čačutne mu'minesker. O mu'mini penjargovela prema leskoro hajr. Prema adaleste leskoro gjivdi pe italo povrzimo o rahatluku anleste sarki dunjaja isto agarda ko ahireti. Soske baša kaja tema pralan. Soski talo amenge važno te poseti na amen. Açal tova ključe shukari baskor. Amen da artiklovel hajri. Amen da artiklovel pozitivizam. Soski talo sakava pogotovo kide nešnica amenge važno. Talalen morate priznina ko posledno vakti sa poveke sjam svedokija, a časar obilačipe obkružingjamen trujalamende nego šukarib. Odobor so obilačipe liljamen talperi komanda, odobor uljam pesimisti ako životo so duri poznato i da talo lafi koga vakeraja načilo više šukar manuški dunjaje. O poverenje taro manuša uštilo. Ajde pralalen čačipaske šajte vakera i sijamen bud pobare kera taramare pure. Ama nisije kaver situacija so razlikujnamen taro pure. E purengere kera sine potikne, ama sine toplina, sine ljubov. Ajde sijamen pobare kera, ama nisijamen šudri peko amare kalbija. Točno i talo pralalen, ajde sijamen bud prijatelja. Ja me raduinamen ako kodroma pozdravinenamen, ili pak ajde moderno to ventu teres sledbenike ako Facebook, TikTok, Instagram. I tu mislinea deca bud prijatelji siman. No morate priznina budharica dostija i sijamen. Mora isto agar pralalen te vakera deca sar sokuvja i omraza koterne porano na sine. Ajde sam svedokija šunaja za razno nasilstvo upravo terne. Ajde šunaja sa povekeačali ne bezbedno se ternengeri korkorite muke ki dis ili te šajte dvižingjovel. Ajde pralalen sa poveke šunaja sar maškaro ternera šilingjovele i misla za samoubistvo. Solija da ba terno diklataro džigdi pe te razmislinel koja savko čekori. So našu naja ajdve. Posokava kerel koja kavelko pophure berša. Akava italo pralalen amaro čači pe koja so obkružinelane. Ajdve pralalen amare kera propadninena. Ajdve amare kera džana natele. Džanena soske najčesto je najviše amare kera propadninena. Je klafi samo so falinela taramare kera. A dva italo
tere greška ke te va kere izvini. Ne saramende buto barikani be ulo baro. Ne sarocalămia lileame nangla pereva sta. Ne sarocalămi poșmingate vodinela menanglal. Vacher tu ke saramende tovel o sifatie ibliseskere šeitaneskere. Me leski izvini te va kera. Me leske te va kera. Amende pana preovladinela dva. O manuša soka va kera. Vlađavota romanuša. Ni saramende na ne probudimo te va kera. O Allahi soka va kera. O Allahi sarka dikel. Isaa kava pralalen koga dikea kava čačipe, koga opkružinela amen siam primorimo arica, te posetina amen kea najbari muslimansko odlika. So trebela na mende, tovel amende vodilka ko amaro džigdite. Šajne kaske, koleskele kako vela kva tikno delo, ali oftalo baro. Dikem pralalen nekoj šajač autorošu žol lafi ko uputinjove. Ama nekoj da će autoro bila čo lafi durka si dele taro Allahi azza wa jal. Poznato tu mengio kovova kerive pralalen koga jek si dingja ko pladne ta veliki džamija edikela jek manuš upre sarkerela buti. Neyse koga dikela kava kerela buti na vela ki džamija pa kerela o benga pa kana namazi kovelbe huli televe ave tu sean šeitani ave tu sean cehennemliya. Jakva kaskebe tu pene akva. Aci kermana kana huljava tu ketele akva našlo. Hem se tingjape a mena kergum šukar. O neyse kindiya koro namazi. O selam alekim komşu. Alekim selam. Posarsi Andre šajli umorineatu. Akebe pohaca. Te pomoži naftut nešto. Navena pri kraju im ka završi naft. So trebela, mesam komšije te pomoži na ame. Na, saje šukar. Ave komši panda 10 minuti sjame ki kindija. So penea, teđa prvo ko namazi patirana mem zajedno budite završina, ađi kermana vava. One se dilja po abdezem kod drunga krel, ave ko pladme jek me nerveri monja, savena lafija mange, ponižingja man, kergja man, ave samo te astarar sinele, akava trainelam peste. Pa krel, tu diku bo šukarela fea, terbiyeliaya ulan sebebi te aneman ki džamije. Podoleske da phalalen poborli italo ajdve pazin šaja mengi italo tikno o šukar lafi tesmeninel ko but. Poborli potrebno talo phalalen jek tikno nasihati nekaske te dete pravelesko rokalbi. Poborli talo samo potrebno je dve nekaske te de nade školesko rođivdipe em te dele sila te će korinel anglav. Ne s-ar phalale na kla prioritetija a na mende acile palal. Ako ai dve bešate kera nekasar lafi, ako poșmingea nekoj te jalinel pe amenda, nasium šukar, duk halama nakari, duk halama nokori, abe vela modoriga da namangate došune manuše, ništo tu, te šune manso i siman, abe natut kaj dukhala ta rekord, abe celo na osetina amaman šukar. I ja garda čalămia da poșmingeam te kera koitalo ponasvalo. Po debre manușeie că nada, delek šukar lafi, wallahi talo baro, wallahi cistinela tu, wallahi kalea mangela ta neltut popaše gi peste. Ne sarakla kovle lafia phalale an amende cidisalile. Ne sar phalale čudno bukean amende ovena. Ako isiman ki familia nasvalo, maker but lafi tena šune no manuša. Дали размислена суске мануша, јат поșмингете размислинен. Шајда ко право Итале.
Nesar pošmingjama ro kefi tovel. Ako šunaja nekoj nasvalojtalo, dikdiko harami sarikli loleske, po beteri nekovel, po bila česte nekovel. I o manuštari la štaro paripe, čutin marašino narodu te na keren kefi. Pošajko narodu džanela tu iljači kaj tergjola. Odoleske pralalem dikindo sakala bukja, kula itale realno skamaro svakodnevno dživdipe, o Allahi Azze wa Jel muslimane aversikavel. O muslimani nadozvolinela i okolina lestete deluine. Butalo lesno šukar iba tirani. I tu kakre mesim šukar, narțean šukar, tu se-am borçlia. Din giuntu 10 dinaria, tiraneme 10 dinaria, borçitut. Ama komoro bilači pe tigrane šukar iba, eto ga se-am šukar. Eu doresc că masmatrin tu šukar, butalo lesno ko šukar, tu da nai šukar to. E makari ga da pralalem, Wallahi Azza wa Jel si kavela kobortoven rimo me omanuša. Koborte kuentuja kohako. Kobor. O muslimani isile sosema verdron. Odesco Allahi Azza wa Jel pralalem na redinamigi ko Kurani va kerindo. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Pomožinem tu men, ko takva lukem ko šukaribe, nikako ma pomožinem tu men, ko gunahjem ko neprijateljstvo. Ak ja Itali i odlika eća čutne muslimaneske, makale paro laja pralale no muslimani dživdinela. Gianeno qua gelo comore. Ponei o pani era cui calgale chiobala. Lela kvo muslimani era co tiranele palau copani. Poi prirode era co schirisuitalo te știpinel tut. Știpingale, ama pale mirangale copani. Popodui tot dromo pani pale mora era cui calgale chiobala pale macvalele rako pale mora ko štipinelale akviranelale kopani se bizopani kamerel posmatrinelale ekmanuški stana avela džlesa kla heko bordilinosjan. Ave dikava tu celo ovakjak orako duj puti kësingjatu tu derde mesiranele kopani. Vakre lava karek, vakla šuna karek. I priroda era koskeritalo te dandelel. I priroda e muslimaneskeritali te pomožinel. Kolendar pere, taro rako ili taro muslimani. Sarka Irane, koja je ta literia adresa, prema so penđargjove, kaj sam prema kva kuransko ajeti, Ko aver hadise o pejgamberi alayhis salam ka va kerel inna minan nas mafatihu lil khair wa mafatihu lishar. Emçaçi paski si nekola manusha so Allahi Azza wa Jel kerga lendar nekola toven klučo e šukari baskoro. Ama neka saradla manusha kerga toven klučo e bilači paskoro. Fetuba limen jalehu mefatihul khair. Po blago pole manušeske kaskio Allahi Azza wa Jal kerga tovel ključe šukari baskoro. Akana i krolo pučive sar šajmetova ključe hajreskoro. Kova italo drom te prave udaraje hajreskoro. Kola Itali udara tove poznato ko Allahi Azza wa Jal taro kola su anden dar samo hajri krova. O prvo atributi lenguru Italo pravalen on koga kuvena koji je tan koji je ker on raširinena smirenost. Smirinena je kerutnen. Ki jak na tarena. I jak je agan nikogaš na čakerga. On janena te smirineno kalbia emanušenger. Agartale on o ključe hajreskoro. Po naodoriga pravalen on popravineno stanje manušengoro. On od glasu itale holjame smirinena.
Na dozvolinena bila čipetera širingjovel. O ključu je hajreskoro, kaj si čorole, on pomožinena, ko borso šaj. Adla manusha su isian lende hajr, koga dikeno manusha na šalena, nada tar poro džigdipe. On džana hembucinena le nanglav, iranena i nada kolengoro džigdipe. Inaku prava musliman, o šukari bi italo razno vrsno so šajteker. Jektaro primerja te diken kidenešnica, čačutni slučka, ka spomninav tu menge duj primerja te diken manusha haricaja, sarbut kerge ko Allahi azza wa jel empere najmanglen. Kerela pelafja kja slučka ki Evropa. O manush kerela buti taksisti. Neyse, i hođanica sigarila ko islamski centar teresel i sila učenikja so predajnela islam. En primori misineta starel taksa. Akja manushni kuvja ki taksa, kakle taksisteske, te mangljan tinga rema džiko islamski centar. Reiso taksisti vozinela akale manušnja, resля, puča kobori ohako, vakela 3 nevrije. Ama vakela šulman nek buti. Mehaljum sovelem za vetingjuma. Se kas vozinava ki džamija. Se kas vozinava ki bolnica, mere šingjum akale manušendar pare tenala. Sosje, povakela meri daj na kraj dunjaj. I mere šingjuma kerla kva sa halali te keraf meda kere duša ke kokabăr. I pre modoleste meka zamolinaftut, pošto tu seam hođanica kariga, te mangljan te džemateja, bara kerla ek dova memule diake te kere. Ekla tama, lel pe akeja manušni, ki džamija, vakela akeja slučka džemateski. Vakela džemata agar tekera bejek dova filjane manušeske leskere diake. Pomukso kerge dova predlog. Vakela hođanica, vakela sophenea, salbeša akariga, hajte da maškaramende pare, jek bunari tekera jek češma, emadia češma te piravel o alaf, taridaje taksisteski, sebe pikaje oftuke hajri kerga. So hajroba akatar. Jek šukari betaro 3 nevrija, kerja tovel trajno sadaka leskere dajakere dušaki. Akva o šukari be kerelo. Pandek čačutni situacija palalen so desisajlo so šej bin bas. Akva bin bas nem o muftijatari Saudijsko Arabije. So desingjo vela, jektaro divesa te pveljek Pakistan sto čorko ketaro bin bas. Primetin gjo kerut ne leskele, o čor, kuga astar gele. A nenale ko hođa, o hođa na dikela. Aklo na internetu štente marende. Ma sigar, jako nekoj kerela gjunahi, ma sigar uma tu uvredine tu se, adle manuše šaj sile pozadina, šada le manuše nešto terin, jako dva gjunahi, ana eftava da se bepija soske jek manuš, am peste nešto smeningja, ma on ma te osudina, ma on ma te ponižina, ko javnost te rimonada le manušeskro integritet. Poharica, diko javer hođa, dik mudro hođa, poharica, muke ne manuše rahati, hade beševljat, bok halodisjan, dik baro kalbi, dik kalbi maneskoro, nabe nava kerla, pušnate tresinel miskinjak, vo najbaro manuš, ako je talo pobaro taro krali, džanela soko velika, čineno vastes, parica, smirin tu. Sot vlečinja do tu kja kja butiva kerla te kere. Akla vala veka vakerav tu ke mohali patu sarmangja haljo. So iti buti, vakela vala modatalo ki bolnica, naštite platina medadeskeri bolnica, na deka kva zanati siman,
приморимостиум те куавко кера, те ла нешто те пребикнавме да дескери болница, те плати на всяко на некја деа болница, наша лава ме даде. O hoca lo proverinela, dar esi tu men kadia bolnica manusha kalea lave, vakela va isiane. Vakela celo trošako me lava ju primande dikakana. E bila česke Iran šukaritna to dosti kaovel. Akva še bin bas, lela platinela celo računije da deske emso de singovela. Dikeno šukarive. Taradava momenti falar na kva pakistanco, o hođa ki koja džamija džala nikogaš nam mukle hođa korkori em taročor ulo najbaro alimi e bini islamije teskoro. Sar dostigngakova stepen e šukari paja. O hajri, agar so ne irangaj bila česke bila čipnaja. To je irangaj bila čipaske šukari baja e modoleske paladava uloleske dosti. Podoleske falale na kea hudbe italo vojedno. Povik dži sarinende amendar. A dva italo. Džanende kako vela menge pošukar, togaš samo koga ka izvršinajem ki keramen ke Allaheskoro lafi. O sveto ko vela menge pošukar tam dživdi paske, koga ka ova amen pošukar muslimanja prema ko Allahi azzavodže. Vojedna kea hudba italo, oven svetlina ko vreme koga dživdinaja ko vremena temnina, koga so nako socijalna mreže raširingovela na neprijateljstvo, ponižuvanje i retret nemoralna bukja, oven tumen, kja kaja temnina so asargamen, to ven svetlost. To marera širibaja nekoa šukar status, nekoa hadisi, nekoa šukar terbija. Koju putinela ki jek šukar buti, sađi kote adja buti kergjola, o hajri i ringovela antute. Odoleske ovse bepine kaskoro dživdi peteo svetline, agar so kalele tuja ko namaz, te lele nekas tuja ki džuma, te upatinele kala eskoro dron, te duira kere lestar nekoa harami so Allah ina ne razija. Ponao doriga pralale, akea hudba nekovel, an amende te razvingovel i nadeš, nasmina toa pesimistija so gota vela ko amarošero. Em prala musliman so i najvažno oftara da la manuša preku teri terbija, preku toro šukarive, o manuša te zamagenu islami, te zaljubinjoven ku islami, ma bister, tusjan i ajnja akale dineskoro. Emo doleske toro ponašaj, toro hajri, toro šukarive tutar su i klola, ne povel se vepi, panda buđene to ven uputimeke Allaheskoro dron. Odoleske kera dovako Allahi azza wa jel. Vallahi ti dela meno hajri, kvamare kera, kvamare kalbija. Vallahi azza wa jel te klamenge nasipi o imani te zamanga, ko imani te sigara, o haramja te mrzina, taro tuge hakja te naša. Kera dovako Allahi azza wa jel. Vallahi azza wa jel, kvamare kera te kera nasipi o mangi pe te zavladinel. O mrzi be amare kera neka napuštinel, o čoroli pe amendar dur neko ovel. Amare kera perdo maksım ya unuk ya Allahi neka nagradinel. Amare maksımenge hayırlime kısmet ya nekadel. Amare pralem penyen kolengere droma o Allahi neka nagradinel. Amare prala penya kova soale ko ziyareti pere familien tekerem, vallahi lenge ko sebapi neka pişinel, sastean yalen, saste tiranele, oprostime gyunahencar, primime dovahencar, kera dova ko Allahi azza wa jel, o nasvali pe amare kera neka napuštinel, o borči amendar sok podur nekovel, o nasvali pa neka sastarel, emamare mulengio Allahi cenetja neka del, ekulu kauli hada, estağfirullaha li ve lekum, festağfiruhu, innehu huvel gafuru rahim.
الحمد لله تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفي. وقال عز وجل ميكائيل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Perëndemis për nosafja, sosafja, ta utaru të mam jo namaz do për nosafja. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة
فما لهم من ناصرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم تصل منك الصلاة تبارك يا ذو الجلال والإكرام.
على رسول الله صلى سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب الجلال والجمال سبحان الله. سبحان الله الحمد لله. رب العالمين